I'm hungry. Let's drive through. Order pizza. No, we can do it. And it's best when you make it yourself. Kids Kitchen. Hello, I am Ellen. En ik ben Jordan. Wij wonen in Nederland. We live in Netherlands. Vandaag gaan we een typisch Nederlands ontbijt maken. Een broodje hagelslag. He said that today we're going to make a typical Netherlands breakfast. Bread with chocolate sprinkles. A favorite for all the children. Brood. Bread. Boter. Butter. Chocolate sprinkles. Je hebt nodig een bord en een mes. A plate and a knife. Eerst smeer je het brood in met boter. First, you butter the bread. Nu de hagelslag. Now, the sprinkles. Het is verrukkelijk. It's delicious. It's delicious. And it's best when you make it yourself. Kids Kitchen.